Yaqha yatiyäwiraki sarantañäni, Contraloría General del Estado tuqitxa sawayapxarakiwa, kunawsatixa mama Jeanine Áñez Bolivia markiripkän ukkhaxa agentes químicos ukatxa respiradores samsuwinakawa jan wali alawixa alasiwayatayna sasinaw sawayapxaraki, uka tuqiwa yatxatataski sasinaw jupanakaxa arst'awayapxaraki. Se ha encontrado principalmente. Aka jan walt'äwinakaxa proceso de contratación tuqinawa jikxatasiwayaraki. Kunatixa aka amtaxa janiwa kamachina amtanakaxa utjki ukhamaru phuqhäwixa utjkataynati. Ukatawa mä denuncia tuqixa jaytasiwayaraki. Ukhamata askinjama aka jan walt'äwinak tuqi yatxatasiñapataki. Contralor General del Estado tuqitxa yatiyawirakiwa respiradores samsuñanaka ukatxa agentes químicos alawi utjawayki uka tuqiwa yatxatasiski sasinawa sawayaraki. Aka alawixa kunawsatixa mama Jeanine Áñez Bolivia markiriptkäna ukkhawa alasiwayatayna sasinawa sawayaraki. Ukhamapinxa yatxatäwinakanxa uñt'ayasiwayarakiwa, khaya 2019 marana ukatxa 2020 maranxa, 50.000 proyectiles largos ukatxa 50.000 proyectiles cortos, ukhamaraki 11.500 granadas tuqiwa alasiwayatayna sasinawa sawayaraki. Son varias personas, ¿no? Pero los informes están. Walja jaqinakarakiwa yatxatataskaraki. Jumanakatixa uka tuqi askinjama yatintaña munapxsta ukkhaxa Contraloría tuqiruwa informe qillqatax utjki uka tuqi uñjirixa purt'anipxarakisma. Uka juchanchäwi uñt'ayäwinxa jiliri irpirinaka ukatxa arkirinakaparusa juchanchäwixa utjarakiwa. Ukhamaraki aka jan walt'äwinxa asociación delincuencial tuqisa jikxatasiwayarakiwa. Contralor General del Estado tuqitxa sawayarakiwa, pandemia utjkäna ukkhaxa kuna yänakasa alasiwayi uka tuqixa auditoría tuqiwa yatxatataski sasinawa sawayaraki. Kunawsatixa gobierno de facto irptkäna ukkha. Ahí forman parte. Aka jan wali alawinxa misturi ministronaka ukatxa misturi comandantes aka Fuerzas Armadas tuqinakana irptapkäna, jupanakawa chikanchasiwayapxatayna, kunatix jupanakawa proceso de contratación tuqxa jaysawayapxarakitayna. Tukuyañatakixa Contralor General del Estado tuqitxa sawayarakiwa, aski yatxatäwinaka apthapisinwa auditoría tuqixa lurataski sasinawa sawayaraki, ukhamata askinjama yatxatañataki.